Комиын медводдзаысь 10 воӧн заводитісны стрӧитны ыджыд ӧдӧн кусӧдчан депояс. Таво уджъяс сигӧртасны Печораса Каджеромын. Сэсся босьтчасны зільны Кӧрткерӧс да Сыктывдінын. Та кындзи республика могмӧдіс йӧзӧс ваӧн неминучаясысь шойччан инъясын. Мездан постыс 14 тырмымӧн. Регионса йӧзӧн бӧрйӧмаяс видлалісны йӧзӧс виччысьтӧм лоӧмторъясысь видзан канму программа да пуктісны локтан во кежлӧ могъяс. Та йылысь паськыдджыка Татьяна Супряткина. Дорйӧны сикт-грездъяс пӧжаръясысь. Канму уджтаслӧн медшӧр туйвизь. Бикӧд водзсасьӧм могысь колӧ, мед матын сулаліс кусӧдчан пост. А бӧръя 10 воӧ республикаын пӧжарнӧй пунктъяс эз стрӧитлыны, а ӧні уджыс вӧрзис. Таво восьтасны кусӧдчан депо Печораса Каджеромын. Локтан воын нӧшта кык пункт, а сэсся вуджасны войвылӧ. Кык во мысти мӧвпалӧны стрӧитны пӧжарнӧй депо Интаса Петрунь да Абезьын. С 2014 года у нас в республике 14-ӧд восянь миян нинӧм эз стрӧитлыны, а ӧні уджыс кутіс ӧдйӧ мунны. Тайӧ юралысь да правительстволӧн водзмӧстчӧм. Эм гӧгӧрвоӧм, мый вывті колана кусӧдчан пунктъясыс. Таво Каджеромын эштӧдам, сійӧ шымыртас ӧтпырйӧ кӧкъямыс грезд, а локтан воын Кӧрткерӧсса Пӧдтыбокын стрӧитам да Сыктывдінса Ыб сиктын. Таво муниципалитетъяслы медводдзаысь юклісны бюджетысь сьӧм пӧжарнӧй водоёмъяс лӧсьӧдӧм могысь. Таӧдз ас тшӧт весьтӧ лӧсьӧдлісны тайӧ инъяссӧ. Но тшӧкыда сиктъяслӧн тайӧ могъяс вылӧ сьӧмыс эз тырмыв, а ӧд буретш кусӧдчан водоём и медводз колӧ пӧжар дырйи. С этого года впервые заложены средства на Таво медводдзаысь сиктъяслы юким 10 миллион шайт, а локтан воясӧ сьӧмыс содас, быд во урчитӧма 50 миллионӧн. Тайӧ зэв коланатор. Районъяслы пыр вӧлі сьӧмыс оз тырмы, и тайӧ мытшӧдсӧ воясӧн эз артмыв венны. Республикаын ӧні эм асланым ремонтнӧй цех, кӧні дзоньталӧны кусӧдчан машинаяс. Таво тулыс шӧринсӧ восьтісны. Ӧні оз нин ковтуны техника мӧд регионӧ, та вылӧ вӧлі видзсьӧ уна кад да сьӧм. Ежегодно мы отправляли 4-5 автомобилей. Апрельын Максаковкаын восьтім тайӧ шӧрин, ньӧбим став колана оборудование. Мед позис дзик быд техника ас киясӧн дзоньтавны, мавтны, весиг электроника лӧсьӧдны ковмас кӧ, та могысь ставыс эм. Артмӧ видзны вонас 2 миллион ӧти машина вылын, а дзоньталам шӧркодя быд во нёль машинаӧн, сідзкӧ видзтӧмыс артмӧ нӧшта унджык. Быд муниципалитетлы колӧ лӧсьӧдны техникалысь резерв, мед быд виччысьтӧм лоӧмтор бырӧдӧмӧ кутчысьны регыд кадӧн и не виччысьны бокысь отсӧг. Но та вылӧ муниципалитетъяслӧн ас сьӧмыс оз тырмы. Республика шуис отсавны. Юкисны резервнӧй фондысь 100 миллион шайт, мед ни ӧти лоӧмтор кар либӧ районлы эз ло виччысьтӧмӧн. Татьяна Супряткина, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал.